akan dia tempuh untuk mencari hasilnya. Ringkot adong sitaonon i angka amang inang. Ringkot do adong na hansit i. Ringkot do adong penolakan. Ringkot do adong penerimaan. Asa taboto perlombaan on, molo tung pe diloas Tuhanta hita gabe pemenang, tidak menjadi sombong. Ai adong do angka amang inang jolma, molo dung dapot hamonangan, ndang tarpangkulingan be. Tutup jendela, mabiar bona dengke bohina i, ginjang mangkatai, sai naeng di mana sude, mambaen angka pro dan kontra di angka na toruna, merasa superior. Adong do halak lupa dia siapa yang membuatnya sukses. Molo diloas Tuhanta hamu amang mandapot hamonangan, ingot hamu angka halak, angka orang-orang na mendukung hamu amang, na dohot rap manangiangkon hamu. Laos tong ma martangiang hamu, asa tong dilehon Tuhanta pasu-pasu tu sude angka na mendukung hamu, dohot sude angka masyarakat na niulok hamu. Alani i ingkon harus sadar do hita angka amang inang secara iman. Apapun yang Anda perbuat itu pasti ada pergumulan. Na untung do angka amang inang adong pergumulan. Na untung do adong parungkilon di ngolunta on, di perjuangan kehidupanta on, di perlombaan kehidupanta on. Asa taboto paselek roha. Coba jo angka amang inang taboto, aus sugari ndang adong parungkilon i. Hidup kita tidak akan enak. Hidup kita pasti tidak akan berjuang. Kita tidak akan saling kenal. Molo batuhon hita angka amang inang, disi ma tangkas hita ingkon manjaga hasehaton. Unang gabe taganti merek ni sigaretta molo batuhon. Di rumah tangga pe molo mulus mardalan tanpa persoalan, boi do gabe ndang targahon angka amang inang rumah tangga i. Dung marbadai do, dung marsoal do, dung berbeda pendapat do amanta dohot inanta, disi ma tatanda ise amanta, ise inanta, ise keluarga i, lam holong ma rohanta. Molo dung ro sitaonon i, parungkilon i, disi ma tatanda ise hita. Alani i aha ma na boi buatonta sian turpuk on, na parjolo diajari turpuk on do hita. Molo di ayat 1 i tadi didok do, jadilah kuat. Orang yang kuat adalah orang yang cepat menyadari bahwa hanya jika diri saya sendiri, tanpa ada orang-orang yang mau mendukung, tanpa ada orang-orang yang mau setia mendoakan, memilih saya, saya tidak akan sanggup berbuat apa-apa. Saya tidak akan sanggup berdiri. Karena itu, janganlah, kita juga harus meminta kekuatan dari Tuhan. Ia do dibereng hamu angka amang inang, laho menghadapi pergumulan i, tangiang ma hita. Ale Debata Jahowa Amanami na marhuaso di banua ginjang, Debata parasi roha na sumurung jala pardenggan basa. Mauliate ale Amang, ala dilehon Ho dope tu hami hahipason, las ni roha dohot gogo na imbaru. Borhat hami ale Amang sian bagasnami. Pajumpang hami Tuhan dohot angka dongannami di ulaonnami di bagasan sadari on. Tangkas sian pamotoanmu do Tuhan ulaon on Tuhan. I ma di na rap hami martangiang laho paborhathon amanami dohot inanami dison Tuhan, laho mandohoti pemilihan kepala desa di Desa Sipultak on Tuhan. Tu ari na naeng ro, i ma di tanggal 15 bulan 6 taon 2023 on Tuhan. Na pos do rohanami tu Ho ale Amang. Nunga tung mansai tangkas hutangihon hami na sian hataM. Dipaingot Ho do hami ale Amang, asa gabe halak na margogo. Ala nunga tung mansai tangkas hujalo hami Tuhan angka asi dohot denggan ni basaM Tuhan. Antong Tuhan, papos ma rohanami, asa mangolu hami di bagasan hasatiaon Tuhan. Mangolu hami Tuhan di bagasan holong na sian Ho i Tuhan. Jala di ulaon pemilihan i Tuhan, Ho ma na pahothon rohanami Tuhan. Asa sisada tujuan hami Tuhan, asa rap membangun komunikasi na denggan hami na hombar tu lomo ni roham. Sada komitmen hami ale Amang Tuhan. Asa lehononmu ale Amang hamonangan na sian Ho i Tuhan, tu amanami dison Amang Poltak Nababan, Inang boru Simamora. Na pos tu rohanami ale Amang, na hupajolo hami do amanami on Tuhan. Na mangasahon Ho do hami laho manguluhon luatnami on Desa Sikutak on, mamboan tu hamajuon, halumaon, hadameon na sian Ho Tuhan. Antong dongani hami sude Tuhan. Jala tongtong ma Tuhan lehon holong na sian Ho i Tuhan, asa mardalan di bagasan dame Tuhan, ulaon pemilihan i Tuhan, manang ise Tuhan na gabe pemenang sian perlombaan i Tuhan. Na pos do rohanami na sian Ho i do Tuhan. Antong ajari ma Tuhan angka na manjalo hamonangan, asa unang lupa Tuhan laho mangulahon angka tugas tanggung jawab na pinasahat ni pamarentanami on Tuhan tu nasida Tuhan. Jala di angka na so mandapot hamonangan dope Tuhan, tong ma dongani pargogoi Tuhan. Godang dope Tuhan siulaonnami Tuhan, saling mangolu hami di hasiangan on. Ajari pargogoi Tuhan, laho mangula patupahon angka ulaon na denggan, asa marhite sian angka ulaonnami Tuhan, lam marsangap ma goarmu na badia i. Ala lam godang halak mananda Ho, ala lam godang halak sintong Ho Tuhan. Di ngolunami on Tuhan, lungoi ma di parjumpangannami, di ulaonnami di bagasan sadari on. Jolma na gale do hami, na gok dosa Tuhan. Mangido hami tu Ho, mangasahon Ho, sesa ma dosa saluhut nang hasalannami. Tangihon ale Amang tangiangnami on, asi roham di hami. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma mandongani hamu saluhutna. Amin.